Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' laak'anjel a'in, Tzolok sa' li Santil Hu. Laa'in Sara Lux ut yooqin chaawochb'eeninkil chiru li xamaan a'in. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li xamaan a'in naxye Xchaq'rab'il li ch'a'ajkilal. Li qaversículo naqataw sa' li hu Primera de Juan, capítulo 3, versículo 8. Ani nab'aanunk re li maak, a'an re laj tza, xb'aan naq laj tza namaakob'k chalen chaq sa' xtiklajik. A'in aj e naq kolxk'ut rib' li Ralal li Yos re xsachb'al li xk'anjel laj tza. Li hu Deuteronomio, capítulo 32 ut versículo 17, naq li yiib'anb'il Dios, eb' li che' Dios, eb' li pek Dios, ani tz'aqal chi aj u yookeb' chi mayejak li poyanam a'in chan li hu Deuteronomio chiruheb' ajwi' li anum. Jo'kan naq at was wiitz'in, qatawaq ru k'a'ut naq ink'a' nawulak chiru li Qaawa' Dios naq laa'o naqakanab' xpaab'ankil li Qaawa' Dios ut a' chik li rab'inkil li maa'us aj winq naqab'aanu ut naq nawulak li xhoonalil li rahilal li nachalk sa' xk'ab'a' li maak li naqab'aanu Maak'a' chik nokoru chi xb'aanunkil, maab'ar naqataw li qametz'ew, xb'aan naq li Qaawa' Dios relik chi yaal moko nawank ta b'arwi' wank li maa'us. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye jun li ánjel kib'ayk. Yooko rab'inkil naq eb' li jalanil yos a'aneb' anum, maajun reheb' yos, xb'aan naq jun ajwi' li Yos li wank, a' li Yos li yo'yo chi junelik. Li Santil Hu naxk'ut ajwi' chiqu naq eb' li anum naq li maa'us aj winq neke'k'anjelak, neke'taqlan sa' xb'eeneb' x'awab'ejihomeb' li ruuchich'och' a'in. Ut li xkawilal li xmetz'eweb' malaj li xwankilaleb' li anum a'in neke'xyal ajwi' rib'eb' rik'ineb' li xtaql li Qaawa' Yos, eb' li x'ánjel li Qaawa' Yos. Ut arin nawaj aab'oqb'al re naq taawil chi timil a'in sa' li hu Daniel capítulo 10, versículo 1 toj sa' li versículo 14. Laj Daniel kiril jun li moy u, k'ajo' naq kixuwak xb'aan li kiril ut kit'ane'k chiru ch'och' chi maak'a' chik xmetz'ew, kama' naq lub'lu naq kikanaak chan li Santil Hu. Li versículo 12 ut li versículo 13 neke'xye chi kama'in. Toja' naq li winq kixye we, Matxiwak, a Daniel. Chalen chaq sa' xtiklajik xayal aaq'e chi xtawb'al ru li moy u a'in ut xakub'si aawib' chiru laaYos. Jo'kan naq x'ab'iik laatij ut xinchalk laa'in chi xyeeb'al aawe li xsumehom li Qaawa'. Qab'ihaq a'in, li ánjel li nataqlank sa' xb'eeneb' laj Persia xramok chiwu li chalk aawik'in chiru jun xkaak'aal kutan. Ani pe' li xramok chiru? Li ánjel chan li nataqlank sa' xb'eeneb' laj Persia, a'an jun chaq li wankilal. Xramok chiwu chan chalk aawik'in chiru jun xkaak'aal kutan. Qak'ehaq reetal jarub' kutan xwank laj Daniel chi ink'a' kixk'ul li xtenq'ankil xb'aan naq jun li anum, jun li maa'us li kiramok chiru li xtaql li Qaawa' Yos a'in re xtenq'ankil laj Daniel. Ut naxye wi' chik, ab'anan li ánjel Miguel, jun reheb' li jwal ninqeb' xwankil, xchalk chintenq'ankil xb'aan naq injunes wankin aran sa' xyanqeb' li awab'ej re Persia. Ut ani laj Miguel? a'an li Qaawa' Jesús. Qak'ehaq reetal naq li ánjel Gabriel chiru oxib' xamaan kixyal xq'e xjunes chan chi yalok rik'ineb' li wankilal, li xwankilal li anum li maa'us aj winq, re naq taak'anjelaq, re naq taataqlanq sa' xb'een li xk'a'uxl ajwi' li awab'ej Ciro. Chixjunil li k'aru li naraj xb'aanunkil li choxaal re xtenq'ankil li junjunq chi poyanam ak xb'aanuuk chi kanan. Ab'anan, naq li ánjel Miguel kixtenq'a li ánjel Gabriel, tojo' naq kiruhank chi numtaak sa' xb'eeneb' li anum. Arin yooko chi rilb'al chanru naq li maa'us aj winq naruhan roksinkil li xwankilal. A'an kanab'anb'il re roksinkil li xwankilal re xb'aanunkil li naraj, ab'anan moko chixjunil ta jo' tz'aqal naraj a'an. Wan b'an ajwi' li xramleb' b'arwi' truuq chi wulak ut b'arwi' ink'a' chik nakanab'aak chi xb'aanunkil li b'arwan naraj a'an. Li na'leb' a'in moko naqataw ta ru anaqwan. Relik chi yaal naq sa' li nimal ru ch'a'ajkilal a'in, li Qaawa' Dios moko yoo ta roksinkil chixjunil lix wankilal. Ut re xchaq'b'enkil a'in naq maawan xwankilal li Qaawa' Dios re xsachb'al lix wankilal chi junwaakil li maa'us aj winq, wan. Ut k'a'ut b'i' naq ink'a' kixb'aanu, qajultikaaq naq li Qaawa' Dios moko jo'kan ta nasumenk. Li Qaawa' Dios junes rik'in rahok nasumenk. Jo'kan naq re xch'olob'ankil chiqu a'in, tento naq laa'o taqanaw chan ru naq li Qaawa' Dios maajun li naxb'ak', maajun li naxmin ru re xb'aanunkil li k'aru ink'a' naraj xb'aanunkil. Jo'kan naq chiqajunilo jo' xyob'tesihom li Qaawa' Dios, ach'ab'anb'ilo re xb'aanunkil li k'aru ut b'arwan taqaj. Ut sa' xk'ab'a' ajwi' li rahok a'in, li Qaawa' Dios ink'a' kixsach ru li xwankilal li maa'us aj winq sa' junpaat. Toj twulaq li xhoonalil, tojo' naq t-uxq chixjunil a'an. Qajultikaaq naq li x'awab'ejihom li Nimajwal Dios k'ojk'ook sa' xb'een li rahok. Ut a'an moko naru ta chixq'etb'al rib' jo' xqab'i chaq sa'eb' li qatzolb'al li ak xe'nume'k. Chan raj ru naq tooxtenq'a chixjunil chixjunil a'in xtawb'al ru li naxb'aanu malaj li naxkanab' chi nume'k sa' xb'een li ruuchich'och' a'in? Li Qaawa' taxaq chitenq'anq qe chi xtawb'al ru naq lix rahom li Qaawa' Dios a'an li nab'eresink re li choxa ch'och' toj anaqwan. Us ta li qaruuchich'och' sub'su sa' xchamal li maak, sub'su sa' xchamal li maa'usilal, li ink'a' chik nokoruhan chixtawb'al ru chan put ru naq nak'ulmank, xb'aan naq maak'a' aj chik li oxloq' sa' qayanq chiqib'il qib'. Ab'anan, sa' jun kutan li Qaawa' Dios tixsach li xwankilal li maa'usilal ut li maak chi junwaakil. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni sa' li qak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu. Ab'anan, nink'e laab'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.